badaro lei yo nak patang hari kini malang badaro lei yo nak patang o anak sawe ide tuane baragan buni o anak sangawe ilanan tadi baragan dagang orang labaran suela pulang dagang kami lah di mano laki ni yang wajilai bajaga mangku abi talamnya jua seri abi carito masuk kita etong kejadian di mani jauh etong legalan enjo namo banamo kini siapa amat padusi banamo sirasi acu itu bana saman sotu olio ado baranak dua orang seorang kena nak perempuan seorang kena nak laki-laki sama ampamu anak balam tuanei dalam daerah Simani jauh liau tak bilang bansat dinanggari baabana ka bansat liau kurang mangake kurang makan kurang manumbuk kurang turun sado indak sado di liau sado lai sado di urang jo itu anaknya gadangkan akarajo kini apa amat liau karajo kayu api tuanei mande manjawe upa manumbuk tapung jo itu anaknya gadangkan cu itu bana saman sotu sadang de anak kandunginyo sari ado sari banamu siapola namo nak kandunginyo banamu mudorang busama perempuan banamu gadis sainat cu itu bana saman sotu sadang demu dorang busama sadang sekolah kini ampiang katamat liau sekolah SMP cuy tu bana sama sotu indak to etong panjang bana
Indah tuetong pakan jo bulan ampiang katamat inyo sekolah beda de dari orang yang banyak kok baju terak tu merek sirawa tumbuk tu mampir namun si kongola landekan duang honyo cubo laju Bakatola mudo rambu sama kapado aya kontaninyo Oya kanduang danga kemola ko jampang taman awak di SMP kamano badan kamanyang ambuang Manjawat lah bapak kanduang inyonde nak kanduang mudo rambu sama cuiko kini tanam si puluh kaladang juo batan jaguang Pacuiko kok mana nasi diduit kanak sekolah pulo le kamanya ambuang na Banginan bapak kanduang inyo cuitu kato bapak kanduang denak kanduang dangakan mola jalan sekolah kama nyambung na kang sabui cuiko nasib untuang kita yona ho kurang mangake kita kurang makan yona kurang manumbuk kurang turun sekolah pulo yona kama nyambung dole Atok gentiang toko Batawi kakida jalannya kamu aro sayok sentiang nak kandung tabang nak tinggi awak suka dunia nak satu kalau cuy itu kini kandak buyang iyo tak kabalaku dona pinta buyang yona Indah tuetong kini panjang bana tak jadi kini nyo menyambung sekolah kini nyo katamat sekolah SMP leapo kadayo ambai lubang takali ombak tibu Kola kamadu di kawan samo gadang urang kama nyambung sekolah SMA kini awak katinggal lema di balakang lema Alabana dan batik deragi deta salilik juo di kapalo memang cadik koma awak pun suka taimpi kang ngato dinangka ayo tuanei Toya maei bapak kanduang Aye matose rak sumere nembak manik putui yo talinyo ba intan putui pangarangnya jatuh dua jatuh pun tiga indak ketangguang mama ngati sekolah tak dapet kama nyambung ayat tak bilang bansat bana jo apa sekolah detuanei
kadisang ambol anak kandung sadang nangi juo pulang lama ande kandung bujang mencari anak kamana ngangi onak kandung oka daran diri dadi apa buyang kabaca kak mangkok manangi jupoi kokok bautang buyang ngendi urang dia lamang ngande kamamba ayo tuan ado nang kami dekan duang kaba utang cuma den itu dibanakan sekolah tak dapet kata bapak kama nyambung awak memang bangsa bana onak kandung dangakan mola kalau itu pulentang ayah turutkan saja dulu yo nak kandung lambe dilamo cupu itu pikir bapikir sama seorang sekolah inyola katamat kini tak dapet kama nyambuang lai bapiti tak ado sarimiyu duduk taman wang anak dinalangang sambil bapikir sama seorang kamano piti kadi cangari demae dalam bapikir sama seorang datanglah sore dari kota Padang orang pos kini kamangan tak kenyo ambil sore dia busa maupukan sore datang dari mamak konten kok mamak konten di kota Padang tak bilang orang kayo gadang laba toko na mamak do pintu kamanakan cuy tu kaya dinyo landekan duang diambillah sure di busama timbang tarimo mola kini jorang pos nyobato sure di busama adonan kamanakan kontanambo banamu mudorang busama kota ado karajo koma di korong kampung datanglah kini nyoka kota Padang manggale samojo mangama tuanei kato sampai samanso itu diambil sure sama seorang dibawa ke tampek mandi kandung sarato bapak kandung inyo sarato dan adik konten inyo badu sana tak ado kabatan walang iyo tuan kanduang sarato bapak kanduang ambo surek lah datang dari mama o suruh ke Padang hari kini cuy tu bana katoli
Oh kalau cuitu na etara papan ditara mangkok kadibali kalau cuitu buyang kabakan ba abana di dalam hati na Kini cuitu dindekan doang pado barimbang tangaladang biakarato badan dulu pado tak ado karajo di korong kampung biya maranto badan dulu katampe mama cuitu katorang busama honakan doang dangakan mola kok jampang buyang kakarato babelok padi tapi wana kok jampang buyang nak kata naranto apo kadayo kami tinggal cuitu kato mandekan duan cuitu lah kato mandekan duan tatata indak tatata manata si batang sampai ditaga indak kata taga bak mana kalanakan duan hola aye lai ye tuan Pulau Talam, Pulau Tarika, ketiga oleh Pulau Bantuan Taji. Jawe salam dulu mandeka tinggal awak barangke biswe pang agin. Hari badarok patang badarok mula malam la malam candonyo hari sapicang tak namu mato lalo dalam dan hari malam yu badarai bunyi kuku ayam mapo tando hari kasiang la badarak kini badarun-darun tamiyang miyang rangka balari basera candonyo ambun la siang candonyo hari tuanai la siang candonyo hari sapangalamat tu hari tabi tagak lainyo disimpan tigo kama nanti oto pai ka padang cuitu bana saman sotu dek lamu mula menunggu oto lalu la oto kini diambil oto yang busama baranti oto di sinan manompang Pak Ambo ke kota Padang dapatkan duduk di belakang inyo nanyi oto la jalan la oto telatakkan sungai Batang jo maninjau kanyo tinggalkan kota Padang kampung kanyo jalan di mano hati tak kadandam adik la tinggalan dekan duang Ola samu la seorang tuan barangke muda ya Arang busama ya busama menuju kota Padang kini nendek lamo kancang jalan motor tibola kini di kota Padang baranti motor
di loketnya indak kasangguang sanang hati kamano mama tuanai oh kadicang hari landekan duang Bajalannya samosong orang lambek di lamu di bajang alam tapampang merek toko mama tak merek sultan rajo bujang ikonan toko mama kandang dipandang-pandang yo dari jauh bantu kamanakan kontanang awak tuan nyoka jadi mama kanduang inyon denak kanduang danga kemola salamu kini mama tinggalkan cuiko bana nasib untuang kok baju terak tu mere sirawa tumbok tu mampir cui tu bana kamanakan kon anten Anyo bimbing di mama kanduanginyo di bau cando ketik rumah cuy tu bana mama kanduang mangkuk talabi sayang jo kamanakan nama mak tak ada beranak seorang juga tuanai nak kanduang danga kemola lai cuy ko nasi untuang buyang ba ko lambe nak buyang tibo siko mama dalam kamanunggu cuy tu bana saman sotu honde tuan danga kamana nendi wan kini ambukan sadang basikola ba kena ambo nang kapai tamat SMP ambo kini yoan bakato kamanakan cupo itu indak toetong panjang mana tak palu kita bacarito panjang lebarnya kini lah mandi buyang dulu nak kandung tukar pakaian nambarasi ho tukar baju jonan elok cuy itu kato mama kandung tentu dah inyo kakak mandi sanang lah hati rambu sama tuan lah sudah mandi muda rambut sama kalau keninyo kama makai indak ketangguang potong rambut sama ko salamu busama mula di toko mama indak ketangguang jual bali lipek takulai jual bali nang kata orang kota Padang indak membali indak mola macalik busama oleh jadi jual katonan sampai sama so itu indak torantang panjang bana kini cuy itu dinak kanduang unyi lah toko dulu jomin tua mak disuk kapai ke kota Bukit Tinggi menjapui barang gale kita ho tinggal abu yang nak jomin tua cuy itu kato mama kanduang malaki mama tibo isu naik